Rong asar Borsing Phangcho atum pherangke amei ingnisi lamklar kachipi. Nature Nest Resort Langerdang along an nelitum apherangke raikom be pen kahumri dam. Sidamakha Auditorium Hall along BJP atum mass joining ajaimek kedengpon. Raki ahormu pen banghini atum Dillai raikom saiki arideng kachingnang. KRA pen longle lapen Municipal Board PVDC aputhak cheroktok amei kepado. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang arni phai 24 arni rong asar atum pherangke amei ingniponsi Karbi Anglong rong asar amei KRA aphan ahok alam karbokpon aputhak pini arni phai 25 arni pherangke amei ingniponthusi rong asar Borsing Phangcho pen lamklar chipiponthusi Karbi Anglong rong asar amei atum aphan diya kachohang. Kedamtang arni KKCA kurupo Welson Tisso pen nangkethantap alam ahok ketin amat matha pameme pen Karbi Anglong rong asar amei atum aphan pudetlo. Lasi laso alam ke ahok kali, Welson Tisso nangkethantap alam chot. Lasi laso alam kachininedet aputhak Karbi Anglong rong asar amei atum aphan diya chohangpon. Lapen mo non aphi Welson Tisso ta ahok kali alam kethantaptedetji aphan ta rong asar Borsing Phangcho pen pachiniponthu. Pari prong pen langlo, neli Karbi Anglong rong asar amei demai pu Borsing Phangcho neli. Lasi hok kalo matema damtang arni neliphan je KKCA atum kaithong pinang hanglo. Ko bangso alam neli karjulong pensi hoklo. Neli alangtum arjulo ahok ma ahok lo. Ahok alam pusi hoklo neliphan thanlo. Lasi neli patumi aling abirta lo, ma pini ason abirta lo, halaso along abirta lo pilo, lasi halaso abang neli pudeng abangke KKCA atum sitame ahokpet, ahokpet pensi monit aphan than nangpo. Rong asar aphan than nangji. Lasi rong asar pulote asontin alam tangji long, matha long tame non make ahok kedetlo. At neliphan than jele ako singdam sa ke, pithe puthe men pulongle, Hemphu men pulongle pusi alangli kipu kipu nangthanlo. Sitame alangli son pupe. Lason ke pupe. Lasi alangli Welson Tisso ta laso abangke neliphan chobai bit dania kolo. Alam abangke athe la alangli pu abangke, Hemphu amen no, pithe amen no. Ho dampi dampo along, ho kune jera along, ho kune habit pithe ke pu hang ke chilonde pusi alangli puchot. Sitame niyeri terta pu abangke alangli pulongle. Pen ke halaso ho kasingya huta nangtum nangthanlo lake kisi atu. Ho so jingna ta netum ke, hem alu tadun longle. Alangli son keningje. Arloso atum non, osomar atum non pithe pithe men longle. Laso alam si kipu pu. Lasi jeti alangli pu abangke, arnam me nongle pupe pusi neli pini ladak lamklar chipilo, samsam so aphan, Karbi Anglong rong asar amei president aphan, lapen tu pini ladak nelitum dorapet, tisong rapet Karbi Anglong asar amei. Nelitum village headman, rong asar atum angno neli chekobilo, lasi ha, o Chandra Tokbi aphan ta so nangthanlo, alangli ami inut rong asar amonit, rong amonit, lasi alangli methang amat jakong ithu, nukeng nupak orsi la jitu inglong dia duan along alangli si, kiparup kechor ithu pusi thanlo, ta alangli non dolo, lata ahok he pusi non neli lamklar si pipo, lasi mo aphi bang no ta hala pini ason alam, kedamtang ason alam nangtum ningje je der ason te mepar mesi pulo, pen alangliphan ta neli lamklar si pilo, neli halaso along atum ya abang, hoklo neli churung alam mandetlo, mantang ke neli kama se the pensi, halaso alam pangdak phuri na halaso alam ke angkur aja alam pusi neli pini dak nanglitum neli lam voipi, mana tum mana amen nangkesung, laso amen kesung abangke neli arnam aphan neli choningri si, nanglitum aphan akeng along diya songsi, neli pini abang lason kaningje atum along abidundelo pusi pini neli Karbi Anglong Rong Asar Amei dun meiphu pen, Hokar Amei pen, bangso alam neli pini birta pilo, lasi laso birta ateng pen neli chokche an ta nangtum dak president sir dolo, pen dak Karbi Anglong Rong Asar Amei pen chenglok, pen dak media atum an pen ta neli labangso alamthe neli chokche ta kaningje, la-ansi neli thengtong. Lumbajong MAC constituency keparlo Inglongkiri along KKCA pen Inglongkiri Sport Club atum angbong longle alam ke aputhak Karbi Rong Asar Amei atum pen kachingki kachingvai padoponlo. Lapen laso ahut KKCA Welson Tisso abang rong asar atum aphan kebai pen rong asar atum aphan ridak pachipidunlo. Lapen kedamtang arni Diphu Police Station adonri along so-arlo atum pen arnam amen pataram pondet apotsi kipudunchot pusi Karbi Anglong Rong Asar Amei ameiphu Augustine Kramsa pen lamvoi piponthu. Kedamtang laso chiklo lo, tarik 18 arni nelitum along Inglongkiri Sport Association atum lamki nangpalelo, longle alamki, KKCA lapen Inglongkiri Sport Association ta lamki, laso aputhaksi neli the theli media athengno mate rat athengno lamklar kipi kangtung lalo. Halaso arni chingvailo, halaso ahut kachingvai ahut abang rong asar aridak dokok bang rong 16 arong aridak dokok amatsi halaso arni ta pajutedetlo. Lasi nelitum ke Karbi Anglong Rong Asar Amei apot rong asar atum aphan chehang alang pusi Inglongkiri Sport Association lapen KKCA atum aphan pudunlo. Lapen puthot neli ke keso chelang damjoi Guwahati, laso aphi nelitum a General Secretary lapen dak nelitum along kacherap rapet atum an, alangtum hang pen nanglitum aridak kalima kalang ma pu la rong 16 agaonbura atum aphan ta hang pen alangtum vanglo nelitum office lo. Hadak alanglitum chipu kanglo ajahak atum ke 90% ke je jur jobosti mate nelitum aphan nangkebai pensi nelitum ajo phirlo ta ridak kipi pusi hadak alangtum chethan lapen laso video footage ta pu secretary kehai along alangtum la KKCA atum rong asar aphan nangpachehingnoji aphan along along kechodam thap kechodam thu labang ke chokche angkur kave alamlo lapen chokche pi khang yang pi apot ma pulote halaso arni tarik 18 arni neli kipudun ke lalo je KKCA a secretary aphan do kave KKCA aphan kipudam kali, Welson Tisso aphansi neli kipudun. Hala thana along Inglongkiri Sport Association pen lapen alangtum kachepo ahut thana along kebi kethi so-arlo atum aphan oi puthe, ei pithe pusi amen pahangjo ke lake chelongle lapen kartang pu alamsi neli kipudun. Lasi alangli lahai abang ke rong asar aphan lapen aron barim atum aphan kechodam thap kechodam thu abang ke, labang ke rong asar abang ke nelitum diya un-e lapen arong arong kedo ke kedam pen lason mislead kuri dam kalili kalang lang lang methan nangtap abang ke nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ke non ephrang pen abang ke chechak ke pusi nelitum pulo. Athe Nanglitum kejui kelang ning hangpik ma? Lapen jongsi apor do pulote nanglitum Nature Nest Resort along humri dam-ik tame. Nanglitum kejui kelang adim langmepik la-anchot kalisi nanglitum kecho kejun pen danglok me kejang avarsai sitame do. Labangso kahumri dam nangji adim lake Amri constituency keparlo Langerdang arong alongsi dolo. Nanglitum damlote ingsamdop lapen inglong atomon sitame chidu dam longji. Angton alam kachiniji aphan Nature Nest Resort ahemphu pen nangkapachinidun aputhak arju-iktha. Alanglitum kevang kahelo pen news channel atum aphanta choro parpiklo. Dak lap Nature Nest Langerdang an nangkevang apot. Lasi nanglitum dak le visit ji pulo tangke keme, mane kosonlo puji, location ke mepik lapen nanglitum best time visit ke August pen, August, September, October, lapen abangke seasonable lo, nonke construction ta solibom. Lasi nanglitum dak vangji pulo tangke nanglitum a contact itum a page ta do, alangli itum a videographer aphan neli phone number ta chipidetpo, lapen dak kevangji avarsai Guwahati pen ta vang unji, Diphu pen ta vang unji, hin east west asor kuhin pen ta kevangji pulo tangke dak Langerdang Nature Nest along nang visit unji. Kardom. Anke pin. Kecho kejun avarsai ke itum ke traditional thali, lasi Karbi traditional thali, Nepali traditional thali ta do, lasi nanglitum le vangji, dak kevangji pulo tangte nanglitum le lunch booking ji pulo tangte bouquet system itum do, bouquet system si itum pibom, traditional thali. Ajo sangkok avarsai ta do mana? Oh, kalang, ajo kesangkok avarsai ta do, tent ene ke itum campsite si first ke kebibi, non abang ke itum cottage sikbomlo, client atum aphan cottage sikbomlo, lasi cottage non mat ke cottage a-price abang ke non tangtedet lang apot. Visitors atum ke angtan pensi ke-ong, non ke-ongne ke Morigaon district, Kamrup district, lapen hin Guwahati malomlo, lapen hin Upper Assam penta dodo. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Umswai Auditorium Hall along Amri BJP Mondol Committee atum pen chepatir piponsi mass joining ajaimek kedengpon. Labangso amei along alohi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Surjya Rongphar, EM Prabhat Chandra Taro, EM Deophing Maslai, MAC Hetsing Rongphar, KAAC Deputy Speaker Avijit Kro atum pen chenglok BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso BJP mass joining along APHLC, Congress lapen kaprek kaprek aparty pen don 203 arat atum BJP along chepa-okdun. Labangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kachepa-okdun arat do-an aphan mesen pen dengponsi Amri arat aphan kachingthur amo heihui sai klempon po pu rat angno lamchak chipitekang pen Amri arat aphan aning pathetekang. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Throkkep, Pangrumpet pen 300 ra don throkkep. APHLC pen ke 290 houses, Congress pen ke 60 houses atum party pen cheo pen pini BJP party along jadi itum ta dengponlo, lapen ke leader atum bang krepho pini dak nang join Congress lapen APHLC. Lapen itum tame neli along pen pini dak Amri constituency ta pini dak doponlo, laso dak dak si pini dak abang ke Borkati constituency, laso aphi abang ke Langhin constituency, laso aphi abang ke Diphu constituency, laso aphi Chinthong constituency, laso aphi Mahamaya constituency. Asuri suri lok sila kajon ina teman social media along theklongpo. Lasi APHLC ke Congress atum rat aphan kachobai asai ingdeng itum kethan tapong ma mo itum matha parsik lo mo itum ingkhui ingkhui ingsai lo. Lapen ke buji pakasi pini alangtum amethang aparty pen cheo pensi pini Team Karbi Anglong mate Narendra Modi kejapon aparty, lapen Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, Team Karbi Anglong kejapon party, BJP party keklem kedam mesen rat aphan hokpet atovar si kejapon pu matha kevla si alangtum tame pini dak Amri constituency tame APHLC pen 290 houses, lapen Congress pen 60 houses, till 350 houses. Dillai raikom saiki atum arnivang keton kelang lapen kakuruk asai keklembom ason athaksi kedamtang arni niphai 24 arni ta raikom saiki atum pen checkpoint along kakuruk dunbom ahut porphai 2 ra minute 30 apor malom ihum abike AS 31 B 4074 Karagaon pen Purna Lahorijan anat kapangnobom ahut raikom saiki atum pen pasangdunsi kuruk dunlo. Lapen laso abike along pen plastic pen keborhet ehom longponlo. Laso plastic along pen drugs gram 116.630 an longponlo. Laso drugs pen kachingnang chek atum Balram Devnath Hojai asor lapen inut abang Suman Ali Nagaon asor pusi pangthekpon. Pini arni niphai 25 arni Diphu Karbi Lammet Amei asai hem along Karbi Rong Asar Amei Kra Tiripi pen patirpi ponsi Land Transfer NOC Rong Asar pen kipi aputhak lapen Municipal Board pen TVDC ko-an kacheprek pu pen KAAC asai hem arlo kedo KAAC OSD, ARO, ASO atum lapen KCS ameiphu atum chetongdunsi cheroktok amei padopon. Dhoromsing Teron Tiripi meiphu pen mei chariponsi mei athepi Rupen Hanse Tiripi kongchunbang ahin pen parjupon. Aluhi aman pen Elwin Teron, OSD KAAC manpeng aluhi Pinchong Kro, ARO Phuloni Circle Mintamir Rongpipi, ARO Diphu Circle ASO atum Jojo Terang, Mahesh Teron, ASO, ARO Silonijan Circle atum ta chetongdun. Chopha aluhi aman pen Humsing Bey, meiphu KCS Harsing Tokbi, sahem chunbang atum chetongdunsi ardi pidun. Bangso amei along OSD Elwin Teron kaningjepon kedamtang There achiklo niphai 11 arni KAAC ahin pen Karbi rong asar atum aphansi NOC longle kipi ajakong piponlo mate pangdakponlo. Lasi kosonsi jakong kacheharjak nangji heihui aputhak chethan chimum padopon. Anparta KAAC keparlo Municipal Board, Town Committee ke non amat ke emethang lo mate aron selamlelang. Assam Municipal Board mate Town Committee aronsi endunbomlang. Laso apotsi Town Committee keparlo det adim an ke TVDC kebi belo mate avelo pu ning kebi dam aputhak ta ning binangnelo. Rong asar atum ajakong kedoji aphan methang KAAC pen aron selamponlo pulote rong asar atum jakong doji pu pen chenglok penang an bidi sore OSD mate KAAC CEM bidisar Elwin Teron ahin pen kaningje padopon. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei pini LAD apharman Karbi Anglong Autonomous Council pen kedamtang tarik 11 March achiklo longle phelang NOC ajakong nangpi, rong asar aphan nangpi alamthe pini nelitum dak awareness dolo. Lasi laso nangpi thek Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum choro pajirlo, lapen ke anparta la TVDC aputhak nangpachun nangpapleng dia te kotel la sitame nelitum CEM sir aphan ta chorolo. Lasi ison sonni kechok kechokche kele kelele sitame puthot CEM sir along pen nelitum lam pachoi dam aphansi nelitum sitame pini dak lam cherai ponlo. Lasi pini bangso kechengsi awareness program ke nelitum lam chethan pensi nelitum. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.